Oi, você está bem? Como você está passando? Nem não percebe não. Vai na revuada, tchai, tchai, tchai. Vai na revuada, tchai, tchai, tchai. Vai na revuada, tchai, tchai, tchai. Vai na revuada, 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 vai. Vai na revuada, tchai, tchai, tchai. Vai na revuada, tchai, tchai, tchai. Vai na revuada, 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 vai na revuada, tchai, tchai. Vai na revuada, tchai, tchai. Vai na revuada, tchai, tchai. Vai na revuada, tchai, tchai.